Менә, дуҫтар, святая святых, мин нисә йыл БСТ менән сотрудничать итеп бында булғаным юҡ ине. Наил Талғатович миңә экскурсия эшләй. Был нимә, Наил? Инженерский. Мында инженерҙар, өс инженер эшләй, алар отвечает за техсостояние. Камера боҙолһа, нимәлер эшләмәһә, беҙ не имеем права даже прикасаться, только инженерҙар. Дальше уже звукорежиссерский. Космический аппарат һымаҡ бында. Это сам Урал. Сам Урал. Привет. Благодарю за такую зарядку. Урал отвечает за Не забывайте уделять звуковое себе буквально состояние. пару минут в день, Вот у него тогда ассистент. ваше тело Авто. будет чувствовать себя на все 100%. Мында уже режиссерский. О, ҡарағыҙ бында. Он продолжает Ага. делиться самым интересным. Объем туристических Вообще. услуг в Башкирии за год вырос на 15,5%. За 8 Ассистент. месяцев Редактор, 2025 суфлер, года объем платных Вот, услуг в сфере туризма в секрет. Башкортостане достиг 16,6 миллиардов рублей. С января по август Башкортостан посетил 1,470 Өте. миллионов, ну, как Надо получается, так, беренсе миллион шестьсот тапҡыр тысяч үҙ ғүмеремдә человек, представляете? А по количеству режиссерский туристов пультҡа мине республика допустил, занимает значит, заслужил. третье место Он в заслужил России. это. Ул элек эфирҙа әйтте, мин режиссер булырға хыялланам, ти. Шуға Здесь мына в прошлом режиссерский году пультҡа республику посетили Рустам Хәмитович мендерергә 2 мотлаҡ кәрәк ине. 260 тысяч Рәхмәт. человек. Теперь Наил Талғатович, мына мына белмәгән кешеләргә аңлата әле. Мына иртән бит инде беҙ ҡарайбыҙ ҙа ултырабыҙ телевизорҙан рәхәт кенә итеп, бөтәһе лә Ике генә йылмая. ведущий тип уйлайҙар. Эйе. Һәр бер эфирҙа мына 19 кеше обеспечивает. Мына ошонда ассистент, редактор, администратор, ведущий, корреспондент, инженерҙар. Һәр иртә 19 кеше ошонда беҙ варимся. Тура эфирҙа. Тура эфир, тура эфир. Ә, иң беренсе булып кемдәр эшкә килә һәм сәғәт нисәлә? Нәмәләр, беҙ алтыла общий сбор. Алтыла, если 6:15 берәү булмаһа, уже миңә звонок килә. Так, где этот человек? Ә һин в это время пока өйҙә йоҡлап Мин йоҡлап ятам, но мине ныҡ беситәләр. Или ҡунаҡ һуңлаһа, все кабзда. Мында беҙҙең кипиш башлана, так, резерв, клип ҡарарға, сюжет ҡарарға и так далее. То есть уж лучше һуңламағыҙ, пожалуйста. Мына Рустам Хәмитович шуға бөгөн һуңламай. Сәғәт ярымға алдан Ярты килеп. Сәғәт ярымға алдан килде, рәхмәт. Юҡ, юҡ. Һеҙҙең һымаҡ кеше. Окончательно фигмать иттерерсен. Еще прямо. Быныһы святая святая, а быныһы святая при святых тип күрәтәм. Ага. Давно йөрөгән юҡ. Етә, етә, етә. Отдел выпуска. Любая программа теге эфирға эләгер алдыра мына телецентр. Ошо әйтеп микрофон папка нәмәштән. Руководство подтверждает, подпись ҡуялар ҙа, выпуск итә, и выпусктан уже беҙ мында хәҙер мозг телевидения КРА тип атала. Коммутационный распределительный аппаратный. Каретка мында ултыра икән. Әле килмәгән. Хужалар һуңыраҡ эшкә килделәр. Мында только ошондай код менән генә. Ага. Миңә генә можно. Доброе утро. Можно свет включить у вас? Был уже беҙҙең мост телевидения. Мында отсюда идет сигнал весь по всем этим. Мына ошо зона БСТ-ныҡы. Ай-ай. Мында выдается реклама, весь тигән теге общая коммутация ошонда килә. Мына мында Сәләм телеканалы, Сәләм О. программаһы бар. Эдуард Сәләм телеканалы. һөйләп тора. Был Ҡурай ТВ. Мына Ҡурай ТВ-ның ошо зонаһы. Әп килеп загружать итәләр ҙә клиптарҙы, обновить итәләр ҙә. И все, если вдруг теге бер косяк килеп сыҡһа, инженерҙар уже реагируют и алар теге йөрәтеү менән шөғөлләнә. Мына детский телеканал Тамыр. Вот ошонда тоже унда мультиктар, круглосуточный канал. БСТ также бар ОТР-ҙа. Мына был зона, ОТР ҡайҙа әле? Ошо зона был ОТР-ҙыҡы. Так, мына мына әйтһәм БСТ. А мында уже нәмәнең теге, допустим, Сургуттан, хоть Ханты-Мансийскийҙан ҡайҙа теге прямой трансляция ебәрәм тине икән. Сигналды инженерҙар ошонда алалар ҙа и уже отправляют мында БСТ-ға. Вот, шундай хәлдәр. Һиңә ҙур рәхмәт. Сәләмгә килеп. Серверный мына мында беҙҙең мына әйҙә ошонан кусок күрһәтәм. Был беҙҙең серверная. Мында теге много-много терабайтный весь материал БСТ-ның ошонда. Все, давай, рәхмәт. Так что, дуҫтар, минең бөгөн стористар күп буласаҡ, ҡарарһығыҙ. Рәхмәт. Давай.